Anda kaigi phangum thokpa saruk to hujik pibiragera. Ibunga, handakti nangi tongana chak thong piba ngamaro. Chang chap manana mayam loina yelani. Aiga mayamga manana pibadi yaroi. Kurana kunsigi pradhan oibay wani. Aduga aina kunsigi lusing puren. Lusing puren amaga mayamga manana pibadi sungya yaroi. Ibunga, handakti piba sokngam ngamaro. Pradhan sahib, wase kharga yenga ga haina papaida. Kita ngai bon maya yo khudani lo nadra khoida. Jur tawga kharga yengna papai. Ibunga, kun sidane nang leiring khai ai vote kam ta leparo. Khangeda lansot pi gi pakhum wate do doranu. Yare khange. Ibunga, jingkhai do haujikta imphal da pot loba satkri. Han hekta piyo en taksal lai sibo. Hujik chakri do polo bunatro. Adudi mana purok du poto purok tringeda ai gi chakthung se kya phangge kya leige se ai hana khangmum thoktro. Ibunga, handakti ne iyamba piba songam ngamaro. Nang na tawning ba mawong da ne tawro. Pai. Adudi lusing puren kana noi do sakhang tare ne ko. Ha. Tare ko. 이 타와이 의리비 막동 시 락부 우디다. Coffee mari khata sembiro. tamā zayā hausikānsi thāsasi ai kānti nagirā lakidri ma kari nungaitaba lerjano Mana di ta kaubada yamna warawe haina. thāsanabo aingōnda karigi Ta kaubana hoji phobo wahi amata hakti haina. asengbairo Aseng mani ta kauba. shumme aije wakan thian ba haigidra wakan pik ba haigidra ai khantaba wat ba haigidra thamoi shon ba haigidra ngasi phawbuda ai chimbansina thajada wahi ama phawba haiba ngamdi adubu mana aigidamukta adu yona khalamgani haibadi ai thajurude la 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 ha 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 Taza, ai nang na phum ta seng lan la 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 Kaino ta kauba aina kai dokhrage ngasi phawbuda aina nagina phumda wahi ama phaw phungdokti haibdo ai ngasi di phungdoge Ekhoy saibukta thogi ge ko. ngai kho kaino kai doroge ngai kho mi chakhrsnu ke dorge Really, Taza, I love you more than I can say. wase kharga yenga ngangna phai Taza, nang na ikatin de posap de oh mo dai na naya pasantang lobra. Nang lak ta law ni na. Lak ta law na so do ho ap ta ha to ke. Kidoja. Chalo ajuro.